tveggja daga verkfalli Eflingar og VR sem átti að hefjast á miðnætti hefur verið aflýst. Þetta niðurstaðan eftir fund forystumanna félaganna með samtökum atvinnulífsins sem lauk nú rétt fyrir fréttir. Það hitnaði í kolum eftir þingnefndarfundum Samherjamálið í dag þar sem seðlabankastjóri neitaði að hafa misbeitt valdi sínu. Formaður bankaráðsins segir að ólöglegar sektir bankans hafi verið samfélaginu dýrar. Theresa May forsætisráðherra Bretlands tilbúin að segja af sér áður en næsti hluti viðræðna við Evrópusambandið hefst. May með þessu að reyna að afla stuðnings við Brexit-samningsinn. Flugvélaframleiðandinn Boeing kynir í dag endurbætur á hugbúnaði sem talið að hafi valdið tveimur mannskæðum flugslysum. Icelandair hætt við að fljúga til Cleveland og Halifax vegna kyrrsetningar Boeing-vélanna. Yfirmaður hjá lögreglunni segir nauðsynlegt að fjölga fíkniefnahundum og æskilegt að innan tveggja ára verði öll lögregluembætti landsins komin með hunda. Komið sæl. Verkfalli rúmlega 2000 starfsmanna á hótelum og hjá rútufyrirtækjum sem átti að hefjast á miðnætti hefur verið aflýst. Forystumenn félaganna hafa fundað með samtökum atvinnulífsins í allan dag. Nú, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður við húsnæði ríkissáttasemjara. Já, hér hefur verið fundað stíft síðan klukkan 2 í dag. Deilu aðlar luku fundi nú bara rétt fyrir fréttir og hjá mér eru Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Já, Sólveig, verkföllum hefur verið aflýst, hvað þýðir það? Það þýðir að þau verkföll sem hefðu átt að hefjast núna á miðnætti, af þeim verður ekki, sem sagt verkföll sem átt að vera 5. því hefur já verið aflýst. En verkföllin sem eru boðið eftir helgi og í apríl? Þau standa enn. Við bara tókum þessa ákvörðun í ljósi þess að við lítum svo á að loksins sé komin raunverulegur viðræðu grundvöllur. Svo sjáum við bara hvað gerist núna á næsta dögum. Halldór Benjamín, hvað segir þú? Ertu sammála henni? Ég held að sé mikilvægt að árétta það að verkföllunum sem átti að hefjast núna á miðnætti, þeim hefur verið aflýst bæði á 5. og 1. og þann tíma og inn í helgina munum við að sjálfsögðu nýta sem grundvöll að gerð kjarasamnings á milli aðila. Þannig að þessari miklu óvissu sem ríkt hefur í samfélaginu og hagkerfinu á undanförnum vikum og misserum að henni verði aflétt og við getum haldið áfram að byggja undir þann mikla lífskjarabata sem náðst hefur á undanförnum árum. En eitthvað nýtt á borðinu? Eins og ég sagði, þá í það minnsta hér komin viðræðu grundvöllur og það eru auðvitað bara mikill ábyrgðar hluti sem að við þurfum bara að uppfylla, við þurfum að átta okkur á því að hér eru undir kjarasamningar fyrir gríðarlega stóran hóp fólks og við verðum að mæta því verkefni bara af mikilli ábyrgð sem að við erum þá að gera núna. En ég vil þá kannski fá líka nota tækifærið og lýsa yfir bara þeirri afstöðu minni að við værum ekki komin hingað nema vegna þess að verkfallsvopnið beitt vopn, það bítur og bara svona baráttu vilji minna félagsmanna og þeirra svona mjög svo augljósa löngun og geta til þess að standa saman í þessari miklu baráttu. Hún hefur orðið öllum ljós og hún hefur að mínum að skilað okkur þó hingað. Nú hafið þið hjá verkalýðsfélögunum gagnrýnt að ekki hafið að ræða launaleiðin. Já, eru þið byrjað á því núna? Já, það þarf 2 aðila til þess að samningaviðræður komist á skrið og það er ekki þannig að það halli á annan aðilan og sá aðili beri alla ábyrgð í þessu máli. Það sem mestu máli skiptir núna að hér kominn grundvöllur til þess að ræða þetta með þeim hætti að það geti endað með kjarasamningi. Það það sem mestu máli skiptir, enda það sem ég tel að fólki í landinu vilji, að við náum að aflétta þessari miklu óvissu sem því miður hefur dregið niður væntingar fyrirtækja, væntingar heimilanna á framtíðina. Núna þetta í okkar höndum og við erum í tækifæri til þess að skapa hér aðstæður þannig að við getum haldið áfram á þeirri góðu braut sem við höfum verið undanfarin ár. Það aðalatriði í mínum huga. En hvernig lítur svona næstu dagar út? Ætlið að halda áfram fundarhöldum? Já, það náttúrulega algjört lykilatriði
að hér verði látum við hendur standa fram úr ermum. Ekki sopi kálið þótt í ausuna sé komið, það margt sem getur farið úrskeiðis enn. En ég skynjaði hér í dag mjög einbeittan vilja til þess að klára kjarasamninga. Ég fagna því að við séum nú komin á þann stað og Samtök atvinnulífsins mun að sjálfsögðu ekki láta sitt eftir liggja til þess að svo geti orðið. Takk fyrir þetta og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu en við látum þessu lokið hérna úr húsnæði ríkissáttasemjara. Takk fyrir það Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir og við áréttum það að verkfalli yfir 2000 starfsmanna sem átti að hefjast á miðnætti því aflýst. En við snúum okkur á öðru. Már Guðmundsson seðlabankastjóri segist hafa talið sig fara að lögum í samherjamálinu. Sonur forstjóra samherja vandaði seðlabankastjóra ekki kveðjurnar að loknum fundi, stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í morgun. Gjaldeyriseftirlit Seðlabankans hefur verið rekið til baka með öll sín mál, þeirra á meðal samherjamálið og fengið mikla gagnrýni. Fyrstur fyrir nefndina í dag var formaður bankaráðs Seðlabankans sem lagði áherslu á að bankinn hefði verið illa undir það búin að taka gjaldeyriseftirlitið í fangið fyrir 10 árum, auk þess sem það hafi fengið brotið regluverk frá Alþingi. Nú horfir bankinn fram á bótaskyldu gagnvart samherja og fleirum en kostnaðurinn miklu meiri. Það hefur ekki verið tekið saman mjög utanlega hvað Seðlabankinn hefur kostað til miklu. En fjöldi mannára og aðkeypt vinna sérfræðinga, lögfræðinga sérstaklega hefur auðvitað kostað heiminn háar upphæðir og að sama skapi hafa þeir sem að hafa verið að verjast aðgerðum Seðlabankans þurft að leggja í mikinn kostnað. Þannig að samfélagslegu kostnaður af þessu er verulegur, jafnvel áður en að við förum að ræða hugsanlega skaðbætur. Seðlabankastjóri var næstur og sagði að hann og hans fólk hefði starfað í góðri trú. Það hafi einfaldlega fengið misvísandi upplýsingar frá ákæruvaldinu hvaða refsiheimildir væru til staðar fyrir brot á gjaldeyrislögum og ábyrgðin lægi þar. Þá sagði hann rétt hafa verið staðið að húsleit hjá Samherja 2012. Svo getur alltaf velti fyrir þér ef að sé á mundi átjánskott á einum hundi hefði átt að fara öðruvísi í þetta. Það er bara mál sem alltaf hægt að ræða en málið er það að þetta fór eftir léttum leikreglum. Að loknum fundinum gerðist þetta. Baldvin Þorsteinsson, sonur forstjóra Samherja og stjórnarformaður Eimskips, baðst síðdegis afsökunar á hegðun sinni. Faðir hans gaf lítið fyrir svör seðlabankastjóra á fundinum. Már segir að málinu sé lokið því ég aldeilis ekki lokið. Því verður náttúrulega ekki lokið nema annarkvort að menn byðist afsökunar, fjarlægi þessa starfsmenn þrjá sem eru eftir hann inni sem eru þáttangur í þessu. Már hafði einmitt verið spurður hvort hann sæi ástæðu til að byðja samherja menn afsökunar. Já, við skulum bara skoða það. Auðvitað náttúrulega þá þarf að sýna fram á það að sko þó að, eins og ég segi, það er fjöldamörg dæmi það að mál fari ekki alla leið. Það er ekki þar með sagt að mála tilbúnaður sé endilega tilhæfulegs og hérna, en það getur vel verið að sé eitthvað í þessu sem að þetta býðast afsökunar á, við skulum bara skoða það. Spurður hvort hann treysti seðlabankastjóra segist Gylfi ekki myndu vilja að gjaldeyriseftirlit yrði áfram á hans könnu. Nú vil bara svo til að fjármálaeftirlitin er að mestu farin og ég hef engar áhyggjur af því að seðlabankastjóri ráði ekki við önnur verkefni bankans. Formaður nefndarinnar segir svör seðlabankans hafi verið góð og sú skýring merkileg að ákæruvaldið hafi veitt bankanum misvísandi upplýsingar. Gögn málsins bera það ekki með sér, þannig að ég verð að segja að ég hérna bíð spennt eftir að fá að sjá þessar upplýsingar sem að þau ætla að leggja fram hér í næstu viku. Spáðir samdrætti landsframleiðslu í fyrsta sinn frá árinu 2010 og auknu atvinnuleysi í nýrri Hagspá Arion banka. Örlög WOW er hafa mikið þróun efnahagsmála að segja, en samdrátturinn tímabundið tjón segir sérfræðingur hjá greiningardeild bankans. Báin sem kynnt var í Arion banka í dag var tvíþætt. Staða WOW er var talin stærsti óvissu þátturinn og því tveir möguleikar kynntir með tilliti til stöðu félagsins. Verðbólga eykst og verður 3,8% í ár burt séð frá stöðu WOW og fer vaxandi á næsta ári. Mismikilli verðbólgu spáð eftir því hvernig fer hjá WOW. Örlög flugfélagsins hafa líka áhrif á gengi krónunar. Ef WOW fer í þrot mun evran kosta 143 krónur á næsta ári, gangi í spáin eftir, en kostar 136 krónur í dag. Þá spáð auknu atvinnuleysi í ár og á næsta ári. Það verði orðið tæplega 5% fari allt á versta veg hjá WOW.
Það var 2,4% í fyrra og myndi því tvöfaldast. Það er þetta búið að vera gríðarlega mikill hagvöxtur, mikill þensla í kerfinu. Þannig að núna ef við erum að horfa fram á fækkun ferðamanna, ég held að það sé kannski bara gott fyrir innviði samfélagsins. Örvænta, minnst það kannski full sterkt til orða teki, en þetta vissulega kannski dekkri spáheldur en við höfum byrt áður. Af því leita að við erum að meiri hækkun atvinnuleysis, það meiri fækkun ferðamanna, það samdráttur í efnahagslífinu og það svona kannski verri horfur heldur en áður. Hún segir að tímabundin skellur sé í kortunum. Í ár verður í fyrsta sinn samdráttur í landsframleiðslu frá 2010, gangi spá Arion eftir, en síðan spáð hagvexti næstu tvö ár, mismiklum eftir stöðu WOW. Þó nær hagvöxturinn ekki sömu hæðum og verið hefur, hvort sem WOW heldur velli eður ei. En myndi annað flugfélag hlaupa í skarðið sem WOW skilur eftir sig? Það verið sem að WOW hafi rauninni borgað meðaltali með sínum farþegum frá því að félagið stofna koma tvö ár þar sem að borgaði ekki. Með farþegum sínum, þannig að það spurning hvort að annað flugfélag myndi sjá arðbært að velja þessa leggi sem að WOW eru þá að leggja af. Ef það væri málið, að þeir væru í raun og veru arðbærir, þá mögulega jú, gætu önnur flugfélag komið og tekið upp þráðinn. En ég efast að það sé bara að það þröng stað á flugmarkaði núna. Félögin eru frekar einbeitt sér að arðsemi heldur en að stækka. Þannig að ég hugsa að þetta verði tölvert langlífar högg heldur en að margir að gera ráð fyrir. Það að segja að þetta verður ekki vákverfur og svo eftir ár verður þetta komið allt á sama stað. Einast, þú ætlar að vera þessum nótum í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að fá til okkar Drífu Snædal, forseta ASÍ og Friðrik Má Baldursson, prófessor í hagfræði og ætlum að einmitt að ræða þetta, niðursveifluna í hagkerfinu, stöðu vá, erfiðar kjaraviðræður og hvernig er þetta ná hugsanlega mjúkri lendingu. Mm-hmm. En út af fréttum kvöldsins, þessum glænýju fréttum að verkfallið er aflýst, þá er Drífa núna í símanum að fá upplýsingar hvað er að gerast og ég ætla að spyrja hana sjálfsögðu. Hvað gerðist? Við býðum spenntið til því. Já. Takk fyrir þetta Einar og við snúum okkur það að fluginu. Því gangi ný viðskipta áætlun WOW er eftir verður mikill viðsnúningur og rekstri félagsins strax á næsta ári. Fækka á ráðnum starfsmönnum og verktökum 400 til að ná tökum á rekstrinum. Drög að endurskipulagningu WOW er hafa verið kynnt mögulegum fjárfestum innlendum sem erlendum á undanförnum dögum. Stemt að því að stíga skref til baka og einblýna á rekstur lággjalda flugfélags, hætta að bjóða upp á dýrari svokölluð prímium og komfí sæti og fjölga sætum borð. Ferðum til Indlands, San Francisco, Los Angeles, Chicago, Pittsburgh, Cleveland, Cincinnati og St. Louis verður hætt og leggja á áherslu á söluaukningu og stundvísi í flugi. Frá því í fyrra hefur farþegum fækkað 1,4 miljónir, en miðað við áætlunina stefnt að því að fjölga þeim aftur. Búist við að farþegar hjá félaginu verði 2,3 miljónir á næsta ári og fjöldin verði aftur komin upp í 3,2 miljónir árið 2021. Búið að fækka flugvélum félagsins 10 frá því í fyrra. Bæta á einni vél við á næsta ári en árið 2021 á flotin að telja 16 vélar. Starfsmenn voru 1400 árið 2018 en verður fækkað í 915 á þessu ári. 60 manns verður bætt við á næsta ári en árið 2021 á 1261 starfsmaður að vinna hjá fyrirtækinu. Tap af rekstri WOW var 179 milljónir dollara eða rúmlega 21 milljarður íslenskra króna í fyrra. Búist við 9,9 milljóna dollara eða rúmlega milljarðs króna tapi á þessu ári en strax 20 milljón dollara rekstrarhagnaði 2020 og 72 milljóna dollara hagnaði 2021. Það eru tæplega 9 milljarðar íslenskra króna. Og þá ætlum við að fara til Bretlands. Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, sagði í dag hún verið tilbúin að víkja áður en næstu skref í úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu verður stigið. Björn Malmquist, þú ert múin að fylgjast með þessu máli Einmitt. Í dag og síðustu daga. Já, hvað gengur henni til með þessu? Sko, Theresa May er svona nokkurn veginn komin á endastöð sem forsætisráðherra Bretlands. Hún er, það er búið að tala hennar afsögn í margar vikur, hún er sem marga andstæðinga í Íhaldsflokknum sem að hafa kallað eftir því að hún víki og stígi til hliðar. Mm-hmm. Sko, með þessari yfirlýsingu síðdegis í dag, þá er hún, hún var reyndar ekki að hafa sko beint eftir henni fyrst en svo staðfest aðeins síðar. Hún er í rauninu að veifa gulrót framan í þá þingmenn sem að hafa verið á móti henni í Íhaldsflokknum og segja... Já, hún er að lokka þá til sín og segja, ég skal segja af mér ef þið styðið samningin minn Brexit, já. Sem að reyndar búið að sko vel að merkja að fella tvisvar í breska þinginu í janúar með mesta sko sögulega mun sem að umgetur.
Hún stefnir að því að leggja hann fram núna mögulega í sko síðar í þessari viku. Það eru ákveðna vísbendingur sko það að það sé meiri stuðningu við að núna heldur en áður og kannski sérstaklega eftir hún lofaði að segja af sér. En hvort það verður meiri hluti er svo allt önnur saga og það er ekki dýrinsunni víst að þetta lofar þennir afsögn dugi til. Nei. En þingmenn hafa verið að ræða í allan dag Brexit hvað annað. Við skulum heyra nokkur dæmi hvað þeir eru að segja. This chaotic and incompetent government has driven our country into chaos. Prime Minister! Can I say to the Right Honourable Gentleman, as he knows, we are continuing to work to ensure that we can deliver Brexit for the British people and guarantee that we deliver Brexit for the British people. Ian Blackbird! It is becoming increasingly clear that the cost this Prime Minister will pay to force her disastrous deal through is the price of her departure. Brexit is already costing the UK around £1 billion a week in lost growth. And we know that 80% plus of the public are unhappy with the way in which this has been handled. At the last minute, she begs our EU masters for an extension to Article 50, delaying our departure. Og Björn, nú býðum við ofan í hvað gerist næst. Sko, hvað með var þar, þá strax byrjað til eftirmenn, Michael Gove, Boris Johnson sem við þekkjum öllum þekki. Og hérna, og fleiri svona Savi Jarvit sem svona framámenni í íhaldsflokknum. En í þinginu akkurat núna eru þingmenn að greiða atkvæði 8 tillögur sem eiga svona að gefa vísbendingar það hvernig þingi lítur á næstu skref í Brexit. Það verið að greiða tillögu það til dæmis að yfirgefa án samnings, tillögu sem að vera væntanlega felld, tillögu að gera Bretland hluta af Evrópska efnahagssvæðinu eins og Ísland, Noreg og Liechtenstein, sennilega felld líka, og líka tillögu sem að gengur út á það að það verið haldin þjóðaratkvæðagreiðsla þann samning sem á endanum verður gerður við ESB, mögulega líka felt. Það búist í niðurstöðu í þessar atkvæðagreiðslu svona í kringum 7:30 í kvöld. Klukkan 9 eins og er merkilega atkvæðagreiðsla, þá borið upp lagafrumvarp stjórnarinnar að fresta formlega útgöngubreta sem átti að vera manstu 29. mars, en verður núna ekki fyrir 22. maí, svo framalega sem að samningur mei verður samþykktur. Við fylgjumst með í kvöld á rúv.is og líka meira í 10 fréttum. Að sjálfsögðu, takk fyrir þetta Björn Málmquist. Og við erum áfram í útlöndum. Því starfsmenn efnahagsbrotadeildar sænsku lögreglunar gerði í dag allsherjarleit í höfuðstöðum Swedbank vestur á Stokkhólmi í Svíþjóð. Grunur um að bankinn sé flæktur í svikamæli peningaþvættis í Eystrasaltsríkjunum ásamt Danske Bank. Þá liggja fyrir upplýsingar að margir viðskiptavinir bankans í Eystrasaltsríkjunum hafi tengst lögfræðiskrifstofunni Mossack Fonseca í Panama og að starfsmenn hennar hafi aðstoðað fólk við að koma fjárhæðum fyrir í skattaskjólum. Lögregla verst frétta af rannsókninni en fullist í sænskum fjölmiðlum að eigendur bankans hafi vitað af peningaþvættinu. Men visste du att Swedbank var inblandat i Magnitsky-affären? Ni har skickat material som säger det. Men ni visste inte om det som tidigare? Jag känner inte till det. Nej, jag frågar inte vad du känner till, jag frågar vad banken vet. Jag känner inte till det. Yfirmenn hjá flugvélaframleiðandanum Boeing kynna í dag endurbætur á hugbúnaði sem talið að leitt hafi til 2 mannskæðra flugslysa í október og mars. 2 flugstjórar hjá Icelandair eru viðstaddir kynninguna. Icelandair hefur fellt niður áætlunarflug til Halifax og Cleveland sem átti að hefjast í vor. Kyrrsetning Boeing 737 Max-vélana er hluti af skýringunum á þessari ákvörðun Icelandair. Fyrirtækið var komið með 3 slíkar vélar í rekstur. Önnur flugfélög hafa brugðist við kyrrsetningunni með því að fella niður ferðir. Í Bandaríkjunum fellir American Airlines flugfélagið sem rekur 24 svona vélar 90 ferðir niður á dag. Og Southwest sem á 34 vélar af þessari gerð að fella niður 130 ferðir hvern einasta dag. Southwest hefur flutt þessar vélar til Kaliforníu þar sem þær eru nú geymdar. Hjá Icelandair hefur kyrrsetningin til þessa haft takmörkuð áhrif, en það eru blikur á lofti. Sumaráætlun fyrirtækisins beðust að því að 9 svona vélar eru notaðar og hjá Icelandair nú verið að skoða hvernig bregðast megi við, drægist á langin að leyfa notkun vélana aftur. Boeing kynir í dag endurbætur á hugbúnaði Boeing 737 Max vélana. 200 manns hefur verið boðuð á þessa kynningu í Seattle í Bandaríkjunum, þar á meðal 2 flugstjórum hjá Icelandair. Samkoman hófst í morgun þar sem yfirmaður hjá Boeing lýsti vilja fyrirtækisins til að tryggja að svona áföll kæmu ekki fyrir aftur. Our hearts go out to all of the loved ones and friends and family of the people that were lost. We mourn this loss of life
And we're going to do everything that we can do to ensure that accidents like these never happen again. Til að standa samanburði nágrannalöndi þyrfti hvert lögregluembætti að hafa fíkniefnahund, segir yfirmaður hundaþjálfunar lögreglunar. Nýjir fíkniefnahundar eru nú í þjálfun á Sauðárkróki. Snjólaug og Bylur eru eitt af sjö teymum sem taka þátt í námskeiðinni. Við erum búin að vera saman síðan í nóvember og okkur gengur rosalega vel saman. Sjö fíkniefnahundar eru í landinu og þeir eru margir hverjir að komast á aldur. Í fyrra var lögregluna á Norðurlandi vestra falin umsjón með þjálfun og gæða eftirliti fíkniefnahunda og er þetta fyrsta námskeið sem haldið á landinu í 5 ár. Það hefur verið að kenna hundunum að finna fíkniefni, öll helstu fíkniefni sem eru í umferð og þjálfurum eða umsjónarmönnum þeirra að vinna með hundana og hvernig þeir eru að lesa það og fá sem mest út úr þeim. Steinar segir að nú að taka þennan málaflokk traustum tökum og hérðan í fráverði námskeið haldi árlega. Hann vonast til að staðan verði orðin viðunandi innan 2 ára en til þess að svo verði vill hann sjá hund hjá hverju embætti og fleiri en einn hjá þeim stærstu. Eitt af því fyrsta sem við gerum að koma okkur í sambandi við hundaskóla Metropolitan lögreglunar í London og hafið samstarfi þá, þannig að þeir koma að náminu hjá okkur. Stand up. And then let them go forward and search. They're pretty good, to be honest. The first day I've seen them, so far, all good. The dogs are focused, they're concentrated, they've got a nice amount of drive, their enthusiasm to search is really good. Mikill áhugi er meðal lögreglumanna á að sjá hundana, en þeir búa heima hjá þjálfurum sínum. Hundarnir eru aðeins nokkura vikna gamlir þegar þeir eru valdir, en það kom fljótt í ljós að Bylur væri mjög efnilegur. Hann bara partur á mínu heimili og bara eins og annað barn. Og við förum í vinnuna saman, eyðum deginum saman, í öllum frítímum líka, þannig að þetta bara frábært. Og þá að veðri, það dregur smám saman úr suðvestanáttinni í kvöld og í nótt en það verður áframhaldandi éljagangur og jafnvel samfellt snjókomum tíma að vestanverðu landinni í fyrramálið. Hægari vindur og yfirleitt bjartviðri austan til en áfram kalt í veðri. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir þetta allt saman strax að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér um. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari karla í handbolta valdi í dag landsliðshópinn sem mætir Norður Makedóníu í undankeppni EM. Guðjón Valur Sigurðsson kemur aftur inn í hópinn en hann var ekki með á HM í janúar vegna meiðsla. Og Svíinn Lars Lagerbäck segist ekki muna eftir öðrum eins landsleik og leik Noregs og Svíþjóðar í undankeppni EM karla í fótbolta í gær. Liðin gerðu 3-3 jafntefli. Og þá er það helstu frétti kvöldsins. 2 daga verkfalli Eflingar og VR sem átti að hefjast á miðnætti hefur verið aflýst eftir niðurstaðan eftir fund forystumannas félaganna með samtökum atvinnulífsins sem lauk nú rétt fyrir fréttir. Það hitnaði í kolum eftir þingnefndarfund samherjamálið í dag þar sem seðlabankastjóri neitaði að hafa misbeitt valdi sínu. Formaður bankaráðsins segir að ólöglegar sektir bankans hafi verið samfélaginu dýrar. Theresa May forsætisráðherra Bretlands tilbúin að segja af sér áður en næsti hluti viðræðna við Evrópusambandið hefst. May með þessu að reyna að afla stuðnings við Brexit-samning sinn. Flugvélaframleiðandinn Boeing kynnir í dag endurbætur á hugbúnaði sem talið að hafi valdið 2 mannskæðum flugslysum. Icelandair er hætt við að fljúga til Cleveland og Halifax vegna kyrrsetningar Boeing-vélanna. Þessum fréttatími lokið og nú komið að íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf inn á rúv.is. Við þökkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl.